foillar bái, Arkanor zobinor mazé zeéñtte añárattú koumiyot loi félaiyé, thaim híbar mazé kucíc gora foittó. Toi thaim híbar mazé ARSO accíl. Toi ARSO ye aró moloi sáb ókkolóre, háfes sáb ókkolóre hétara join goráiyeré mamela aró hóraf gorí félaiyé. Kintu Mog de Buddhist zin asé, hín to añárar ducmon, añárattú koumiyot loi félon mani ki, añáráre ítarattú zeén ze mone hoó héen héen gorón no né. Tóile añáráre ítara zeén zeén mone hoó héen héen gorí no fare fán, añárar mastor sáb ókkolóttu, moloi sáb ókkolóttu miliyeré muctaraka uggwá plan bana foittó, somaji plan. Fottí somaje somaje plan uggwá ówa foittó, fura Arkanor mazé somajor kaida kanun uggwá óiye, uggwá banaitó buli ze hálot ehón tuáñra hoór, ín noóito. Buijjó né hotá? Tóile héçe ARSO party baya lidar zin accíla, Inisha Sura, Jerusalem Masura, hítara moloi ókkolóre de asé, hítarar fúañti join goráiyeré óde Feruwanor loskoror bútore cámil gorí félaiyé. Te héçe bálai hókum gora, buraittú ruká asé né? Nái. Ítara no goré. Ítara zodi gorí faittó, mujahid ham ziyán tará goríbo hoiyaré Allar loi wada goijjé, Kuran dóriyaré kosom háiye, e mutalek zodi ham goríto, ya tuáñra zidún hotá hoóra, sei yiánti añárar Abdus Salam báiye hoór, ín hotá, ín mamela, ín noóito, noóito, Arkanor zominor musolman ókkolór, añárar Rohingya koumor hálot bicí sóiyi accíl. Bicí sóiyi accíl. Doroza to duiyán accíl zano na, ekkán bandar doroza, ekkán ollar doroza. One naki no? Toi bor dorozattú gañçar intú góli beci, góli liyó de asé, beça indó doroza ziyán asé, iyanttú no gólito. Mazé mazé doroza accíl zano zolir. Toi maiyafuain ek saide, morotfuain ek saide, héndilla accíl, héndilla hálot accíl. Toi ínore de asé, ehón horgondiya banai felaiyé de, uitara ziyán ham goríbolla ítara kosom háiye Allar loi, e ham yían no gorónor duara to koum gulam, nilam, izzot, aburu kessú nái hoidde. Rohingya koumore ARSO sontrasi ibáye gulam banai felaiyé, nilam gorí felaiyé, logor lobare zati micári gorí felaiyé, izzot nái, kodor nái. Endilla hálotor mazé leinne ARSO Buddhist jomat ibáye hoidde, ín ítara dorari. Ítara Allar dórattú basi no faribó. Koum ibáre nistó nabud gorí félaiye tará, zulum gorá, misá hotá cíka, mara, fiça, dóra, haça, ín bekkún tará cíkaiyé dé. Buijjó né hotá, bekkún tarár duara endilla ói giyé de hálot. Yá dóno dohón né, ICJ mazé Bormaye hoto dilla hotá ókkol hoór ARSAr babote. Íte no hoibó ki? Íte hoibó. Toi íte hoibó de héçe abar añárar koumottú yó tarár fúañti fúañti tal diya foribó ni. Toi Rohingyar ducmon honnúa? Rohingya ókkolottú buzá foredde. Aijjó Rohingya ókkolor ducmon ódde no sini. Hondilla begarot ói giyé goi soóna. Añára Rohingya koumor ducmon honnúa? Borma sorkar ódde Buddhist, óne naki no? Toi hítara to ICJ mazé 100 dhilla, 1000 dhilla hoibó, misá hotáre fagai fagai bana banai eré hoibó. Toi eçe abbar añárar koumottú húdunga tal diya foré tarár fúañre. Hé? Toi hín Rohingya né, hín Musolman né? Hé? Accá, Musolman loi de kafer loi eré zong óde kiyólla óde? Hé? Musolmane bordac goré, Musolmane sobor goré. Toi kafer zin asé, hínor gar bútore cótan golaiya 24 gónta. Kiyá, hítarattú iman nái. Baade hítarar gar bútore 24 gónta cótan alaihi lanot golaiya hísabe hítarattú sobor nái. Tóile hítara Musolman ókkolore hítara mone ze mone hoó zulum goré, kiyólla dórmo uggúa no de tálla. Hítarar bútore ki nái? Rahám korom hoó de yían, dil norom hoó de jinis yían hítarattú nái. Zeétte Musolman óibo, fakka Musolman óibo, étte dil norom ó de. Tóile cótan golaiya tákile héçe, héte halattún maincóre ki gorí faribó? Héte ziañta zogorá faribó, sel mari faribó, suri mari faribó, bout dhíla gorí faribó íte. Kiyólla íte nacá mazé, éte tar gar bútore cótan alaihi lanot golaiya. Ibá dojjali ri, buijjó né hotá? Toi hítarar fúañ, hítara zodi ICJ mazé 1000 dhíla hoilé, toi eçé añárar koum hodún to tará fúañti fúañti tal diya foribó né engiri engiri. Fétalla hoóinte báiyain ókkol, añára Rohingya koume aijjó ducmon honnúa no siní. Kiyá? Ítararé híin banai félaiye de étalla. Ítararé yó nicá faní hábaiye na, goza goza hoóidde no na. Taráre tabbigiri gorabaiye, taráre pawar diye, taráre nicá hábaiye. Toi tarátti Islam jinis ziyán asé, yían ítara dilor bútottu nili giyé goi. Buijjó né hotá? Islam hoóde ín fak bái, ene kúlli íba uggúa foór ódde. Te yían Allar jinis, gabi jinis yían. Toi zendilla háwa nozokor suke, ze háwa duniyar mazé 5 minit no tákile maincór oksijen bon ói zaibói, manúic tíatte dorot dorot fori zaibói. Toi yían gabi, óine naki no? Toi oin, miçi, boiyar, faní, zomin, asman, ín bekkún Allar gabi jinis no ni? Toi héndilla iman hoóde yían ó héndilla jinis, báiyain ókkol. Toi yían fak jinis, yían foór jinis, yían fak jinis cór dháke, nafak ókkol aile fak jinis yían nili zagói. Engori buzíyo hotá. Iman hoóde yían bicí fakka jinis, bicí fana jinis, yían bicí fak jinis. Yían zodi yíanoré hefazot goitté mone hoilé, zetodilla bura ham ókkol asé, ín bekkúnottu háthi zaga foribó. Toi yían gar bútore, tuáñr kolobor bútore lagi tákibo de, keñsa luwar dilla lagi tákibo. Zodi hórafi zodi goródde óile, kafer loi miliyére hórafi goródde óile, ar musolmanor maiyafuain zodi musolmanor torika mozin, córiyot mozin no solodde óile, te iman dur ói zagói. Iman yían kolobottú nili zagói. Toi iman nili zaile goi cótan ai gole gai. Toi cótan ai goli lage mottor ete bout dhilla goribo. Itar demakor mazé guri, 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 guri bana sirif hórafi ham zin asé bekkún goribálla itar demakot guri, guri tákibo. Kiyá? Ete hórafi zedún asé bekkún loi boi táke ere, fak jinis ziyán asé yían táibo né? Etolla hoóidde báiyain ókkol, ei koumi báiye, Rohingya koumi báiye, ducmon no siné, aijjó foijjonto ducmon no sinér. Toi ducmon no sinér de tolla ei Mog bagi ókkolor de military bagi ókkolor talor mazé ítara ye tal der. Toi ICJ mazé otto otto lawyer ókkol báiyain ókkol, nouwa lawyer, in cóñço moñço hotá no in. Nouwa lawyer Rohingya koume 100 bosór dóri thiañ zoma gorí ere nouwa, no zon lawyer ókkolore thiañ diyére, tarar kimot diyére, ICJ ma házir gorí no faittó. Toi hétto boro boro international kanun loi kéla de nouwa lawyer. Híine ARSA re hóraf hoi faijjé né, ARSA r babote hóraf hoiyé né, aró tará baade aró hodún judge ókkol asé, aró hodún lawyer ókkol asé. Íine hoi faijjé né, ARSA hoóde íba hóraf hoi faijjé né hono? No fare kiyólla, ARSA hoóde íba foila cúrur mazé hoi di félaiye hotá yían. Zedin maijjé 9 October, hédin hoiyé. Hédin fura duniyai dekíye híin mamala yían. Añára itaráre attack goijjí de, maijjí de, íba bana sirif añára Rohingya koumor hókolla. Añára Rohingya koum, itará e Bormar zalem sorkar íbaye añárar koumiyot loi félaiye. Añára maramari íba goijjí de bana sirif kiyólla? Añárar hókolla. Añárar hók zetodin no dos, etodin marat tákiyum tore. En hoiyé de hotá yíanor mazé honó duniyar hókumote ARSA hoóde íbare terrorist banai no faribó, cóntarac banai no faribó. Toi eçé añárar koume bana, zin zerbadi ói giyé goi, zin de asé Bangali ói giyé goi, zin Boma Muslim boni giyé goi, ar hodún de asé Buddhist ókkolor fúañre, Thor ókkolor fúañre nomoste gorór goi. Dekó to, kiyé tinol dahár, mane, ar kiyé de asé hátore enguri diyaré de asé, Thor ókkolor fúañti sójida gorér, Thor ore sójida gorér. Héndilla ói giyé goi de mane bicí asé. Buijjó né hotá? Toi híine ARSA re hóraf hoibo kiyólla, e Thor loi tará loi goi, tinol dahá óiye kafer loi goi, baade nicá hoiya, tabbe goróiya, baade Mog Bormar uggúa thágiri goróiya, tabbe giri giri goróiya, nicá hái tabbe giri goróiya ókkol. In Buddhist loi goi, ítarattú Islam nai, ítarar kolbor bútore Islam nai. Te étolla ítara ARSA re hóraf hoór. So, e Rohingya koumor ducmon honnúa? Bafo.